Halo guys, kita lagi di kampus Janapria. Gimana penonton? Oke. Aku tengah ngerokok di YouTube ya. Kan foto aku. Pira? Tambah penonton. Kita mau lunch. Demen banget kita di anu, di dekat apa, nah, Pekan Beson. Kalau dari mana lengan Janapria sebelum Pekan Beson, jalur ke kampus Larang. Makan daging kurban, guys. Yum. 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 Ndeq, panggilan bapak ini. Oh. Panggilan bapak. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد. Ora Surya, ora bahagia. Ngajak luah jaga, Bu. Kita sampai di sini dulu ya. Sudah barengan dia. Nah, kurang tahu. Online tak 10 nih. Oke, sampai di sini dulu live kita ya. Nantikan video tabuh pendatangnya ya. Oke, nantikan video tabuh pendatangnya akan segera tayang ya. Oke. Oke, kurang lebihnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.